Lah, apa ngapain tuh? Apa yang sedang dikaretin? Kasian banget. Samperin ah. Hai lo apa? Si bocah ngagetin dulu ah. Lah, lah tuh diem aja dari tadi. Ah, ngasih nih apa diem. Itu HP dikaretin lagi. Kemarin jadi jeda habis lebaran, buras duit. Orang siapa di HP bagian dari karetin. Oke lah, udah tuh dulu ya. Lo kenapa? Udah kita tunggu. Eh, Leja mau kemana? Ya, bocah. Semoga bermanfaat buat apa nih? Abang, Wih, mau aja. Buat abang. Buat abang ini? Udah ini. Lah, abang punya HP. Nah, kali aja berguna udah buat abang nih. Beneran ya? Ah, bener udah. Kebeneran gua, mana HP abang udah rusak ini dikaretin. Ya udah, bagian. Set ini beneran buat abang. Iya. Kita balik dulu ya. Serius nih ya? Lah iya udah, bagian. Eh, ya boy banget Iya. atas lo. Oke, kita balik dulu ya. Ya, oke. Makasih, Ja. Siap. Dikasih sama si Eja. Mun masih ada buka lagi. Pas bener. Mana ini HP udah dikaretin. Shit, Eja gue bener. Ah. Bagus Romana nih, bagus Romana nih. Ya elah. Begini kan isi bang karet. Buset si Eja gue dikerjain, ampun dah bocah. Buset lagi ini kan teh bang. Buat nambling karet-karet doang ini sama aja gue. Sama geledek bocah. Ah.